kita baca roti berhadaplah al-fatihah ya Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi al-kiram al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la yawduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلٌ آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا
يا ذا الجلال والإكرام من ساعد دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شر المولين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المولين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المولين يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهجر إلى الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا صادق الأعظم الفقيه المقدم محمد بن أبي علوي وجميع سادتنا آل أبي علوي وأصولهم وفرائهم وإلى أرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها وخصوصا إلى روح سيدنا صهيب الراتب قل بالإرشاد وغوث العباد وبلا العبد وعبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفرائهم وأن الله يعني درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى أرواح كافة عباد الله الصالحين وولينا ومشايخنا بالدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم يرحمهم يفرج كرب المسلمين ويشفي ما
مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويلعنهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويقي نواهيهم شر الفتن والمهن والمغلين والمتعدين من قريب او بعيد ويلقي اسعارهم ويغسر انصارهم ويعود كل سيل منا ومنكم سوله على ما يرى الله ورسوله ويفقه علينا فقه العارفين ويخدم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولطف وعافيه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وجميع علومه في الدارين آمين. الحديث التاسع والثلاثون. Hadis yang ke-39 halaman 54 penulisnya. An Mujahid عن سلمان رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi bersabda, riwayat hadis dari Mujahid عن سلمان رضي الله تعالى عنهما. Ujar Nabi, man hafidha, barang siapa memelihara, menjaga, ala ummati, yang menjagani bubuhan umatku, ya Nabi, hadihil arba'ina, akan 40 hadisan nasihat. Jadi barang siapa memelihara 40 nasihat yang pecang sidin sambatin ini, maka dakhalal jannata, masuk surga pasti. Nah, Nabi pasti, karena itu dakhala itu pasti. Pasti masuk surga. Dan di sini surganya kedua-duanya, baik surga di dunia maupun surga di akhirat. Nah, penting kita catat nih, kalau udah tulis di kamar pribadi, tulis nah anunya yang 40 macam tuh. Nah, jadi tunggal bigian kita lihat di diri kita. Jadi bila sebuting ada sudah alhamdulillah, ambil pulang sebuting ada pulang gitu, tunggal bigian sampai setahun kira-kira terkumpul 40 tuh. Kada dihafal, kada, cuma dipelihara. Arti dipelihara itu dijadikan akhlak gitu nah maksudnya. Sebab bila kita menjadikan itu sebagai akhlak, maka itu otomatis memelihara sudah narangnya. Memelihara. Nah, pertama masuk surga pasti, ya Nabi. Yang kedua, wa hasarahu Allahu ta'ala ma'al anbiya wal ulama yaumal qiyamah. Inyakina dihalau oleh Allah Ta'ala bersama para nabi dan para ulama di hari kiamat. Al ulama ini ulama asli, ulama kayak selepel Imam Syafi'i. Nah, itu maksud ulama di sini. Ulama selepel Imam Malik, Imam Junaid al-Baghdadi, itu maksudnya. Nah, Imam Datuk Kalampayan, nah itu Syekh Salman al-Madani, itu maksud kayak itu maksudnya. Jadi para nabi dan bubuhan para pewaris para nabi. Nah, faqulna, maka para sahabat pun bertakun. Biar para sahabat, ya Rasulullah, ayyul arba'ina hadisan. 40 hadis itu, 40 nasihat itu, napa-napa, kami hendak tahu. Baqala alaihi salatu wasalam, maka Nabi menjawab,
jar nabi nang pertamana antu'mina billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wal ba'si ba'dal mauti. Nah, itu bacaannya artinya antu'mina billah, engkau sudah bujur-bujur beriman lawan Allah. Nah, wal yaumil akhir, dan hari kiamat. Jadi penentuannya itu lawan Allah dulu. Bila kita beriman dengan Allah, yang lain itu otomatis menggiring aja. Otomatis kita beriman lawan hari kiamat, beriman lawan malaikat, lawan kitabnya dan para nabi. Nah, dan beriman wal ba'si ba'dal maut, dibangkit sesudah mati. Wabil khodri khairihi wa syarrihi, dan beriman dengan ketentuan Allah baik dan buruknya minallahi ta'ala. Nah, khairihi wa syarrihi, baik dan buruknya minallahi ta'ala. Bil qadri, bil qadri itu bil, dengan kadar, dengan ketentuan Allah, pembagian Allah ta'ala, baik pembagian Allah ta'ala, timpangan yang baik maupun yang jahat, itu seluruhnya dari Allah. Maksud jahat di sini yang kada sesuai dengan kehendak kita. Apabila Allah memberi yang baik, itu sebenarnya anugerah. Bila Allah memberi yang kada bagus, itu sebenarnya didikan atau ujian. Nah, jadi mun dihitung-hitung kada duanya ya nikmat dari Tuhan juga sebenarnya. Nah, kita percaya lawan itu pertama dulu. Ujar ulama pulang kada kawa sempurna kita percaya lawan Allah kecuali ada ilmunya. Ya kalau nah, mun kada berilmu mah ya bang. Kada kawa kita percaya. Rasa iya padahal kada. Rasa amat padahal Jadi kada kawa kita kada menuntut ilmu tuh kada kawa hendak mempercayai lawan Allah taala sebujur-bujur percaya tuh harus ada ilmunya. Itu pertama dalam inilah. Yang kedua wa tasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Nah, nasihat yang kedua nih bahwa engkau bersaksi an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Nah, tuh ulang termasuk nasihat nabi juga yang kedua. Wa tuqimas shalah, berikutnya pulang pian nomor hiji masing-masing lah kesuruh sambat lagi tuh karena bila nyanyok berarti anggap aja sudah berpuluh kita nah. Maksudnya hitung bahasa di rumah. Nah, wa tuqimas shalata, dan engkau mendirikan sembahyang. Nah, mendirikan bukan mengerjakan sembahyang. Kalau mengerjakan orang gim bisa ai, yang kada menuntut ilmu bisa ai, cuman ini mendirikan sembahyang. Kayak apa cara mendirikan sembahyang? Bisbagil wudhu'i di waktiha. Nah, jadi bujur-bujur baudu dulu. Maksud bujur-bujur baudu ini lawan istinja-istinjanya tuh. Jadi istinjanya bujur sudah. Baudu bagus benar. Basuh kami kada bersih. Basuh bahira kada bersih, sia-sia udu yang bagus nih tuh. Nah, imbah itu pulang babasuh bakami bagus, basuh bahira bagus, baudu misalnya kada bagus, sia-sia juga pulang sembahyangnya. Nah, atau misalnya baudu bagus, babasuh bakami bagus, sembahyangnya kada bujur. Baik itu makninahnya, rukuknya, sujudnya, nah sia-sia juga pulang. Jadi itu menghajatkan ilmu. Nah, wa tuqimas salata bi isbagil wudhu'i li waqtiha, dan engkau mendirikan sembahyang bi isbagil wudhu', dengan bujur-bujur melaksanakan rukun-rukun wudhu dan sunat-sunatnya, termasuk isbagil wudhu itu. Nah, imbah itu pulang li waqtiha, memang sesuai lawan waktunya. Bitamami rukuiha, dengan sempurna rukuknya, tumakninahnya, wasujudiha, dan sujudnya. Sebab kita tuh kadang-kadang bila inya gara-gara handak lebih lakas, rukuk dan sujud tuh bisa hilang tumakninahnya. Handak belakas bang. Entuh lah nasihat nabi nih. Jadi pertama tadi asalnya wa beriman lawan Tuhan, percaya lawan malaikat, kitab, para nabi, hari kebangkitan, hari kiamat, percaya bahwa kadar baik, kadar buruk datang dari Allah, sebagai anugerah dan didikan dari Allah. Nah, itu pulang sembahyang bujur-bujur je nabi. Jadi tunggu bagian itu diandak di diri kita ya kalau kita lihat periksa dulu. Nah, imbah itu pulang selanjutnya wa tu'addiyaz zakata bihaqqiha, dan engkau menunaikan zakat dengan yang sebujur-bujurnya. Nah, bihaqqiha itu dengan sebujur-bujurnya. Arti sebujur-bujurnya itu dua secara garis besar. Pertama,
kita sesuai hitungannya kadang mengurangi. Yang kedua, sampai kepada yang berhak. Itu sebujur-bujur zakat darinya. Ada sampai ke berhak, tapi kita menghitungnya kurang. Menghitung kurang, harusnya mengeluarkan 1 miliar, 100 juta aja mengeluarkan misalnya. Sayang bang, 900 jutanya sayang. Nah itu kadang menunaikan hak jenarnya. Atau misalnya 100 miliar mengeluarkan, banyak lagi tuh ya kalau. Tapi ya dijulung, bini seorang juga dijulung. Sia-sia, orang-orang miskin dijulung. Nah, jadi orang miskin yang dijulung, yang fakir aja kita. Wa tasuma syahra ramadhana. Nah, puasa bulan-bulan Ramadan. Kita ini menggawi bertahan, udah ya kalau nenek. Alhamdulillah. Nah, wa tahujjal baita inistata ilaihi sabila. Nah, dan nyawa bahaji bila berisi kemampuan ada jalan ke situ. Nah, jadi bahaji ini kadang mutlak. Jadi yang mana belum haji, kada usah menggenang haji, santai aja. Nah, kada usah menggenang, bah ya ampun, lagi musim corona kada kada haji aku aja. Musim corona aku kada kada haji aja. Duitnya kada ada jua, biar kada musim mungkin. Ya kada berduit jua, jadi santai aja. Nah, ya kalau dan mesti mikirakan haji ini kayak paket haji corona aja. Ada coronanya kada ada duitnya lo. Nah, harus jadi pandir. Sebab Allah Ta'ala sudah memadahi inistata'ta ilaihi sabila. Jika nyawa bisa kemampuan, maka itu caranya. Ya kalau bila bisa kemampuan, mun kada mampu berarti kada apa-apa darannya. Jangan mudah kayak kada kau makan, kada kau minum aku jam kada berhaji aja. Hadang dulu. Nah, pegarang tujuan dilihat. Nah, hendak menambahi kah. Sebab bila belum haji, ingat guru haji sempat tanya belum ada kahnya. Paham lebih aneh. Nah, cucuk kayak anak bener berhaji supaya dikira orang kiai haji. Oh, cucuk kayak. Sekolah aja kadang nang dikira kiai haji lah. Nah, wa tusalli isnai 12 rakaat tiap hari, tiap malam. Mana-mana juga 12 rakaat aja. Ya qabliha badiah. Hitung jadi itu. Mun dihitung-hitung, lebih pang 12. Bisa 14. Yang muakatnya tuh. Nah, cuman ini sidin bonus nabi bonus, jadi ada diskonnya. Nah, coba hitunglah qabliyah subuh 2. Apalagi terus akan dihitung. Nah, sampai kena ba'di qabliyah dan ba'diyah isya 2. Hitung ya 14 tuh yang kalau muakatnya. Cuma di sini 12 saja. Jadi yang penting-pentingnya lo qabliyah subuh 2. Itu kalau bagus qabliyah subuh tuh di rumah. Paling bagus. Kenapa aja bagus di rumah? Jadi di rumah ini kita sembahyang qabliyah subuh dulu. Surahnya alam setelah rakaat pertama, alam terakhir rakaat kedua. Insya Allah selamat dari dua alam. Baik alam dunia maupun alam akhirat. Dari kejahatan dua alam ini nah. Alam dunia maupun alam akhirat. Amun kita misalnya menggawi sembahyang qabliyah subuh di masjid, sedangkan rumah kita, dari rumah kamu menuju ke masjid, itu belum terbaca berarti ya. Kita khawatir di situ kalau kubina ada apa-apa. Ada kejahatan apa-apa, jadi di rumah dulu sembahyang, 2 rakaat qabliyah subuh tadi. Tapi sudah dibaca alam nasr alam terakhir tadi, maka insya Allah diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Nah itu. Imbah tuntung-tuntung belum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah baca ya hayu ya kayum 40 kali. Batu pulang la ilaha illallah wal makhluk mubin 40 apa 100 kali hanya subhanallah walhamdulillah 100 kali subhanallah walhamdulillah apa subhanallah bihamdi subhanallahil azim safara 100 kali lalu tulah ke masjid orang belikan dah paham lebih kan kalawasan bagi betutung jadi lanjut jadi sesuaiakan nah maksudnya tak tahu mana jagoannya. Ini pernah kejadian pian. Tapi lain ulun malah. Mamalakan jadi sesuaikan juga sampaikan di jalan kah baca yahyo kayom nilainya kada sampat lah atau munnya sampat lagi bagus lagi orang ajan tuh nah. Ajan tuh kita boleh bedah lo kabiah tuh kada sarana bentukan ajan. Orang yang menentukan ajan tuh yang orang di masjid. Mun kita ini sembahyang ya betul sudah. Di rumah maka itu. Jelas saya lah.
Apalagi zaman wahini pian mengkawa jangan keluar dulu subuh kecuali memegawi sembahyang qobliyah subuh. Nah, di rumah bedahulu. Apa suaranya tadi jah? Yasin kah jah? Nah, anjir guru, anjir bangun berarti. Tangan hari dingin. Nah, apalagi semuanya nah, waktu adiz zakat sudahlah waktu wajib. Waktu sholi isnata asyarat rakatan fi kulli yamin wa liyatin wahiyya. Nah, wahiyya sunnati inus itu jar nabi sunnatku, sunnahku. Artinya nabi jarang meninggal hampir-hampir sidung gawi tarus. Yang sunat mu'akad itu nah, baik itu qobliyah maupun ba'diyahnya. Itu termasuk sunnahku jar nabi. Nah, lalu perang berikutnya. Nasihat nabi wa salasa raka'atin witran la tatrukha jar nabi. Dan tiga rakaat witir jangan engkau tinggalkan akan tiga rakaat tersebut. Pesan nabi ini. Jadi seandainya nih jujur ulama di kitab lah, seandainya kita imbah tuntung isa hendak balakalakas menggau balakalakas nih, misalnya adakah mahdangi acara apakah ya kalau hendak lakas nih kita nih. Nah, apakah menggawi badiah isa empat rakaat atau dua rakaat atau witir kah? Mun digawi kabaratannya kada sampat misalnya karena kita hendak balakas bang aur. Imbah isa tuh samalaman aur haji misalnya. Misal tuh ya kalau. Nah, mana yang mana yang diutamakan? Gawiyah witir tiga rakaat. Marah dulu kaina ba'diyahnya. Nah, itu mun handak balakalakas tuh. Jangan sampai kita misal lah manggawi qobliyah ba'diyah witir tertinggal. Ada boleh. Karena nomor dua setelah lima waktu tuh witir. Nomor duanya. Nah, makanya Imam Malik itu witir termasuk yang enam waktu. Imam Malik. Kenapa aja itu aja? Karena Nabi kada pernah meninggalkan witir nih. Kalau mu'akad bisa saja Nabi pernah meninggalkan gitu nah. Nah, wala tusyrik billah syai'a. Nah, dan menggawinya ikhlas ya Nabi. Tuh tulisin wala tusyrik billah syai'a itu ikhlas. Menggawi yang berotoan tadi itu nah. Ikhlas wala tusyrik billahi syai'a, jangan engkau di dalam amal tadi ada riya, ada ujub. Nah, itu maksudnya kalau sudah ada riya itu namanya syirik lawan Allah, apalagi ujub, apalagi takabur dengan amal ibadah kita maginnya, itu jelas sudah tusyrik billahi syai'a namanya. Wala ta'si, nah ini semuanya pulang nah. Yang nomor berapa tadi lah, hitung aja masing-masing lah. Wala ta'si walidaika. Nah, nasihat Nabi pulang jangan nyawa durhaka lawan kedua orang tuamu. Itu nasihat pulang tuh. Jangan durhaka kepada kedua orang tuamu. Ulun kada pernah aja menyakiti dengan kata-kata aja. Tapi tak kipai ke pihak siden. Alhamdulillah gini tuh. Kata-kata memang berdia minah ini. Dia lemah bulu aja. Tapi menampilin kekuitan misal. Ada aja ulun kada bisa menampilin minah lemah ini. Ya. Tapi melihat akan kekuitan garing. Kada mau berarti sama aja junin tuh. Nah. Jadi kuitan terhadap kuitan wajib kita berbakti. Amalan yang paling mujarab ya ulama lah supaya anak kita berbakti lawan kita, kitanya berbakti lawan kuitan. Itu amalan paling mujarab sudah. Ayo japian mengamalkan amalan supaya ayah peni anak kita nih berbakti lawan kita. Supaya anak kita nih berbakti lawan kita. Ada amalannya loh kok. Nah, biar amalakan itu. Tapi kalau kita durhaka, kalau ini bapak, kada manjur amalan itu. Nah, jadi kita yang berdahulu. Wala ta'kul malal yatim. Nah, berikutnya pulang jin Nabi, jangan memakan harta anak yatim. Nah, itu pesan Nabi juga, nasihat Nabi. Wala ta'kulur riba, jangan memakan riba. Nah, yang keberapa sudah tuh. Wala tasrabil khamra, jangan minum-minuman keras. Alhamdulillah kita kada nih kela. Paling riba tuh aja bisa mungkin terkait-kait sedikit dah. Wala ulun ini bila melihat Haji Arif ketawa nah ketawa aja kenapa kan ya? Udah kayak konslet gitu nah. Anunya apa? Menyambung gitu nah apa kan ya? Wala sambungannya nah lah. Wala mana walanya nih? Nah, hilang nah. Yang kali ditunjuk aja sekali ditunjuk nah. Wala tahlif billah kadziba. Jangan engkau bersumpah demi Allah aja padahal nyawa berdusta. Demi Allah nah aja aku ada bebini mamanya aja nih lang kisah yang bini nih. Padahal dasar bini dua juga aja tapi demi Allah aja. Nah, kada boleh nang kayak itu.
Wala tashhad tashhadat az-zur ala ahadin qaribin aw ba'idin. Jangan engkau menjadi saksi palsu atas seseorang. Nah, bisa bersaksi palsu di pengadilan, kisahnya sebagai saksi ini padahal skenario aja nih toh. Nah, toh jangan ada boleh juga. Wala ta'mal bil hawa, jangan engkau beramal ibadah ataupun amal pekerjaan yang wajib sunnah maupun mubah bil hawa, dorongannya hawa nafsu. Nah, ini kan kalau kada belajar nih kan. Wala tagatab akhaka wala taqafihi min khalfih. Nah, jangan engkau menggibah saudaramu sesama Islam. Jangan engkau menyambat sesuatu di belakangnya. Nah, itu. Menggibah dia kita. Selanjutnya pulang Nabi Muhammad Zahi yang termasuk 40 pasan Nabi nih, nasihat Nabi. Wala taqzifil muhsanah. Jangan engkau menuduh perempuan janda, bejina. Kasihan kan janda ini bisa tertuduh lagi tuh. Tertuduh bejina bisa. Padahal kan ada sih. Cuman narannya masyarakat ini alihai. Tangkat tujuh menuduh aja. Padahal yang menuduh itu yang hendak. Wala yakul anka innaka muro'iyun fayahbatu amaluk. Nah, jangan sampai engkau beramal dalam keadaan riya. Nah, kita aja. Jangan riya dalam beramal. Nah, itu pemahamannya. Wala tal'ab wala talhu ma'allahin. Jangan engkau katuju bagaya-gaya. Maksud bagaya-gaya ini bermain-main dengan orang-orang yang katuju dalam permainan dunia. Sampai melupakan ibadah kita. Nah, itu. Berapa sudah? Jangan katuju bermain-main. Misalnya kayak inilah. Demi main futsal. Demi main futsal. Wani kada bermaghrib. Nah, itu termasuk nih, termasuk walatalhu ma'allahin narannya. Nah, walatakul lil khosir, ya khosir, turidu bidzalika aibahu. Jangan engkau menyambati orang dengan menyebut keaibannya. Misalnya orangnya awaknya randah, urandah di kita, ada boleh itu. Misalnya orangnya tinggi benar, jujulak nyur di kita, ada boleh juga. Jadi bila menginya orang itu jangan yang dikiau keaibannya. Nah, ini hati-hati pada kita ya kalau. Wala tashhar min ahadin minan nas. Dan juga tashhar itu jangan engkau balambat-lambat maupah orang yang engkau suruh bagawi. Nah, kita aja tuh. Sehari sudah tumpung gawian. Lambat kita mau upah. Duitnya ada, eh. Lain duitnya kedadak ada masalah nih. Berlambat-lambat. Kayaknya gini dulu aja. Mahadangnya datang ke sini aja. Nah, akar duitnya. Nabi memadahi kan berdahulu. Upah itu paling bagus. Belum sampai karing paluh aja ya kalau. Maksudnya berdahulu. Nah, jangan berlambat-lambat. Watasbira indal bala. Nah, sabar ketika dapat musibah. Masuk juga disitu. Ini pasal Nabi nah lah. Ini belum lagi banyak lagi nih kena belah di ujungnya pian baca nih, ini luar biasa kena fadilatnya lah. Nah, jadi kita diisi tugas mengumpulkan wasiat Nabi tunggal butingan dilihat di diri kita masing-masing ya kalau tunggal butingan. Termasuk nasihat Nabi di sini sabar ketika dapat bala. Wala ta'aman min iqabilillah taala. Nah, berikutnya jangan engkau merasa aman dari siksa Allah. Jangan merasa aman dari siksa Allah walaupun kita tadi 24 jam ibadah saja. Jangan merasa aman dari siksa Allah. Kenapa? Nah, karena Allah bersifat jaiz fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Wala tamshi bin namimah bima bainal ikhwan. Jangan engkau kasana kamari ma'adu domba sesama orang Islam. Nah, itu. Wa tashkurallaha 'ala kulli ni'matin an'amallahu biha 'alaika. Dan hendaknya engkau bersyukur, berterima kasih lawan Tuhan atas segala nikmat yang Allah berikan kepada nyawa. Nah, itu pulang bersyukur. Berikutnya pulang wa tasbir indal bala wal musibah. Sabar ketika menerima musibah. Kedua kalinya ya kalau. Tadi ada juga sabar sudah ya kalau. Nah, tapi hitung juga bila lebihan, potonglah lebihannya. Wala taqnut min rahmatillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Nah, jangan putus asa dari rahmat Allah. Ini bisa putus asa pian. Apalagi misalnya macam-macam seputus asa itu gara-gara ketiadaan sabar.
orang garing, ubat habis, kada orang bejual, atau ada juga orang bejual duitnya kada ada menukar, putus asa. Kasana kamari hendak berusaha, kada ada kuliahan usaha, putus asa. Nah, macam-macam ai kada boleh kita putus asa dari rahmat Allah. Wa ta'lam wa ta'lama anna ma asabaka lam yakun li yukhthi'aka wa anna ma akhtha'aka lam yakun li yusibaka. Nah, maka sesuatu ini penjelasan wala taqnat lah min rahmatillah. Jar ujar Nabi, jangan nyawa putus asa, karena engkau sudah mengetahui setiap yang menimpamu itu sebenarnya di situ ada hikmah. Nah, Allah kada mengalihi nyawa sebenarnya. Dan setiap apapun yang terjadi lawan dirimu itu sebenarnya bentuk kasih sayang Tuhan. Amun kita dibuka akan hikmahnya, anjir tahu. Itu pemahamannya itu. Jadi nasihat yang keberapa nih, masing-masing menghitungnya lah. Jadi jar Nabi, wala tadlub, jangan engkau mencari, menuntut sakhatar rabbi, akan kemurkaan Tuhan engkau. Jadi kemurkaan Tuhan jangan dicari-cari. Kayak apa cara mencari-cari kemurkaan Tuhan tuh? Biridol makhlukin, dengan mencari ridhonya makhluk. Jadi kalau kita berbuat dalam sehari-hari ini nah 24 jam mulai bangun guring sampai guring, kalau perbuatan kita itu dasarnya mencari ridho makhluk, maka berarti mendatangkan kemurkaan Allah. Jadi dasar kita berbuat itu apapun perbuatan kita itu dasarnya mengharap keridaan Allah, bukan keridaan makhluk. Nah, keridaan makhluk itu menggiring aja. Bila Allah ridha, biasanya makhluk itu lebih 50% ridha juga. Nah, memang kada sebarutan makhluk pengridha, karena titisan Abu Jahal itu ada terus. Itu sudah jelas mulai sejak zaman Nabi. Jadi kada kawa kita tuh menghadapi keridhaan makhluk 100%, kada kawa. Pasti ada yang mencela itu pasti sudah. Sebaik-baik manusia, Nabi Muhammad contohnya, ada aja yang menyembati. Apalagi kita yang jauh dari Nabi ini nih. Nah, jadi mencari keridhaan makhluk itu sia-sia. Ghayatun latudrak. Dalam kitab Hikam tuh, ghayah latudrak. Sebuah cita-cita yang tidak akan pernah bisa dicapai. Nah, maka lebih baik kita mencari keridhaan Allah. Maka makhluk pun menggiring. Nah, menggiring aja kita. Wala, sambungannya pulang. Wala tu'asir. Tu kalaunya dibaca tu'asir, boleh juga. Wala tu'asir, boleh juga. Wala tu'asirid dunya alal akhirah. Jangan engkau mengutamakan urusan perkara dunia melebihi urusan perkara akhirat. Nah, jadi cirinya bahwa perkara akhirat kita tuh lebih unggul dari dunia, empat di diri kita tuh ada, itu cirinya. Kalau yang empat macam ini kada ada di diri kita, berarti urusan dunia lebih unggul daripada akhirat. Nah, pertama menuntut ilmu kita terjadwal, yang perdoain. Yang kedua, yang wajib kita mau sudah menyempurnakan. Bahari di kada-kada, menapina kada tapi mengaruan bahari itu di kada. Nah, imbah itu pulang yang sunnah ada kita mengambil bagian walaupun sedikit. Wiritan dari perguruan kacak benar. Nah, kalau empat macam itu ada di diri kita, berarti kita termasuk mengutamakan akhirat dari dunia. Minimal sudah tuh. Nah, tapi kalau minyak menuntut ilmu kada. Kada terlihat padahal malaikat ma'absin nih. Ayo jemaah malaikat, ada kada di langgar Firdaus orangnya yang si undol ini nah. Lihat di malaikat. Oh, kada ada. Nah. Kada ada lawan ini. Kada ada ni sampai pertama disampaikan malaikat kepada Allah Taala dulu, kada ada si undol. Yang kedua disampaikan malaikat kepada orang tuanya bila sudah meninggal dunia. Maka yang ketiga pula disampaikan malaikat kepada Nabi bahwa si undol bin si andil dilanggar Al-Firdaus kada umpat pengajian. Sampai berita itu ke Allah, ke Rasulullah dan ke orang tuanya. Maka bersedihlah kedua orang tuanya. Nah, itu. Nabi pang tempat juga sedih. Allah Taala kada sedih, murka sih din. Nah, itu. Maksud undol nih itu tuh. Ini beratan kita undol beratan, periksa saja dalam salawar tuh. Ada yang berambutnya yang kepalanya nih tuh. Undol beratannya kalau. Nah, itu maksudnya.
nahnu minhu. Paham labian? Nahnu minhu. Secara sabab tu ya kalau wala tusirid dunya alal akhirah. Wa idza sa'alaka, ini sambungannya pulang nah. Yang keberapa kan inilah? Wa idza sa'alaka akhuka almuslimu, apabila meminta kepada engkau oleh dan sanakmu yang Islam, saudara seagama nih, ma indaka, sesuatu hartakah, tenagakah yang ada di sisi engkau? Kita ini mampu. Fala tabkhal alaih, maka engkau jangan memalarakan. Nah, kalaunya ada. Nah. Kalaunya kada ada, nah, kada kau jadi paksakan. Ini kalaunya ada. Jangan kita memalarakan apabila sesama seagama meminta lawan kita. Nah, bari semampunya. Tapi dilihat juga orangnya. Ini bisa orang itu tamak. Nah, kalau orangnya tamak, berusaha pengulir, punya hobinya tadi meminta aja. Nah, maka memberi ini itu sekadarnya aja, memberi sekadarnya. Apalagi mun kita tahunya meminta sagan minum-minuman keras misalnya. Nah, itu kada usah diberi ini itu. Beri nasi bungkus aja, langsung dimakannya. Kayak itu aja. Kada aja kena bilangnya makan nasi bungkus ya kanyang aja. Lalu nya kena berbuat maksiat pulang aja. Itu belum tentu kita kada tahu. Ya kalau kada tahu itu jangan menangguh berdahulu, jangan kita kada tahu apabila kayak apa sesudahnya itu kada tahu kita. Nah, cuma kalau jelas-jelas injet sagan yang berjudi kah misalnya atau apakah nukar buntut kah misalnya. Wajib tamang duit aku nah aja. Kita tahu sudah pas nukar buntutnya. Kada usah diberi. Kita kada memberi itu bukan berarti pamalar. Kita kada hendak ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Bertolong-tolongan dalam berbuat kejahatan dan permusuhan itu dilarang oleh Tuhan. Wanzur fi amri dinika ila man huwa fawqaka. Lihatlah urusan agama engkau itu ke atas, kepada orang yang lebih alim, lebih ahli ibadah, lebih baik pada engkau. Jadi kalau urusan akhirat, pandang ila man huwa fawqaka, kepada orang yang di atas engkau. Kalau urusan akhirat, jangan melihat yang pangulir pada kita. Bah, ada apa juga, ada aja yang pengulir pada aku aja, santai aja kita aja. Nah, luput pakai itu. Kita nih kada sembahyang misalnya. Artinya barang haji itu sembahyang. Kita teliti kawan ada banget pada kita. Lo santai aja kita nih, luput nih. Luput ini tuh bang, awur-awur di tanah aja terus aja. Mana sembahyangan aja. Mun aku nih masih genelnya dosa aja. Misal, nah itu kada boleh nih kayak itu. Itu ciri alamatus sekawah darahnya. Ciri celaka. Nah, kalau urusan ya, akhirat, lihati orang yang di atas pada kita. Wapi amri dunia kak, tapi kalau perkara dunia engkau, pandanglah ilaman huwa dunaka. Pandang kepada orang yang terendah pada engkau dari sisi ekonomi. Nah, kalau urusan dunia, lihati orang yang sakit pada kita. Kita hari ini makan kada baiwak, kada apa-apa. Orang pun kada beberes. Alahan lagi ya kalau. Nah, kada apa-apa kada baiwak, tapi bayam. Hah, sama aja. Sama aja. Wala takdzib, jangan engkau berdusta. Sebab bila berdusta apa garang nah, wala tukhaliti syaitana, dan jangan engkau bakawan lawan syaitan. Pemahamannya orang yang berdusta dikawali syaitan. Nah, wawnya tu wawalil bayan naranya istilah nahwun itu. Jangan engkau berdusta lah, jangan engkau baparak bercampur lawan syaitan. Sebab bila berdusta cagar bakawan lawan syaitan. Nya kita tuh bila sekali berdusta pian cagak biasanya pacang bersambung di situ be episode. Jadi hati-hati. Nah, jangan engkau mengawani setan. Kayak apa cara mengawani setan permulaan? Berdusta. Baik berdiam ya. Wa da'il batila. Tinggalkan, jauhi perkara yang salah, batil. Apa aja perkara yang salah? Kada usah kita umpatan. Jelas benar hukumnya haram sudah. Sekalinya ada yang membolehkan. Nah, kada usah kita umpatan. Misal nang kaitu. Wala ta'khud minhu, jangan engkau umpatan di perkara yang batil tadi. Nah, jangan umpatan ya sidin. Nah, injir Nabi lah ini nah. Wa idza sami'ta haqqan. Nah, ini pulang berikutnya nah. Wa idza sami'ta haqqan, apabila engkau sudah mendengar dan paham serta mengerti ilmu yang benar, haqqan itu ilmu yang benar, fala taktumhu, jangan engkau sembunyikan akan ilmu yang benar nintu.
jangan jujur guru bari kan lah, jangan hendak masuk surga tu seorangan. Jangan hendak masuk surga seorang bebawaan masuk surga. Kita tu sudah paham lawan ilmu ikhlas misalnya. Nah, ada bisi kawan yang kada ikhlas, kita asa prihatin melihat bagaimana tu kita mahmadahi. Jangan kita haja yang ikhlas, kawan kada. Nah, bila kawan kita ini misalnya bila kita pina mamadahi maantol, nah bawainya ke pengajian supaya paham juga ikhlas, paham juga sabar. Nah, itu larannya tuh. Jangan kita taktumhu ya Nabi, jangan kau menyembunyikan akan kebenaran. Wa addib, bahkanlah kebenaran yang bahkan kita tuh wajib menyampaikan. Misalnya orang nih hendak mengucap dua kalimat syahadat lawan kita. Kita ini kan paham, ya sudah nih, itu jangan bakaina-kaina, cepat aja langsung. Nah, hadang dulu aja kita. Kain dulu, aku makan dulu, ya udah boleh itu. Masalah makan. Kalau ada orang hendak mengucapkan kalimat syahadat, langsung aja. Situ saya ini, itu wajib hukumnya itu. Jangan, kain aku makan dulu aja. Jadi menghadangi orang itu. Bah makan, aku nak bihira dulu aja. Hadang itu. Hadang sabar dulu aja. Tolong bihira. Hadang berukur-ukur dulu walai aja. Nah, itu kada boleh. Nah, itu. Nah, kebiasaan kita itu kayak itu, pian. Ketujuh memperlambat di kita. Mantangan orang tuh panting benar lawan kita dulu memperlambat dah kita tuh. Entuk itu tuh. Wa addib, nah sambungannya wa addib ahlaka wa waladaka. Addib tuh ajari akhlak. Ajari adab. Ajari ilmu pengetahuan. Ahlaka akan keluargamu, maksudnya istrimu di sini. Ahla tuh istrimu. Wa waladaka dan anak-anakmu dilajari, berarti laki melajari ini bima dengan pelajaran yanfa'uhum yang memberi manfaat kepada mereka indallah di sisi Allah. Nah, maka ilmu apa yang bermanfaat bagi mereka anak bini kita, ujar para ulama tiga macam, ya kala tauhid, fikih, tasawuf, itu yang paling bermanfaat. Wa yuqarribuhum ilallah, dan ilmu yang engkau ajarkan kepada anak bini itu mendekatkan mereka kepada Allah. Ilmu apa lagi bukan ilmu yang tiga ini tuh. Wa ahsin ila jironika, sambungannya pulang, berbuat baiklah engkau kepada tetanggamu. Ujar guru sekumpul baharilah, sekurang-kurang berbuat baik lawan tetangga ini, jangan mengganggu. Jangan mengganggu gitu. Jangan sampai kita mengganggu hak tetangga. Itu sekurang-kurangnya. Jadi kita masing-masing melihati, ya jangan-jangan aku ini mengganggu tetangga. Berpikir pada kita sebab ganal benar nih pian anunya, sebab Nabi itu mewasiati lawan kita urusan tetangga ini luar biasa. Model ujar para sahabat, model kayak tetangga ini bila kita mati ini mewaris kita modelnya. Modelnya tuh saking Nabi itu luar biasa memperhatikan. Sebab kena di akhirat tetangga kita ini umpat jadi saksi. Di kiau. Kada langsung masuk surga apa di kiau tetangga dulu. Bila tetangga asisi, nah, bila tetangga kada asisi, ngalih benar nih urusannya. Maka kada kulit sogok-sogok. Apalagi tetangga ini lawas sudah sarik. Di tengah awas cek kena ikam. Bila masuk surga pas terkabul itu malaikat mengiau yang kita ini sudah lawas sarik. Nah, pas benar aja kita ini. Pas benar nih. Di sini aku hendak mengalihinya masuk surga. Nah, padahal sudah masuk surga sudah kada jadi masuk surga. Tetangga kada tanda tangan ayo. Nah, jadi hati-hati. Nang kaya kita misalnya mau ulah rumah tinggi bertingkat 2, bertingkat 3, itu hati-hati. Banyak hujan ke mana gugurnya? Atap banyu hujan, atap yang gugur banyu kah? Banyu long gugur. Nah, banyu yang di atap tuh gugur, ke mana gugurnya? Sekalinya gugurnya ke rumah tetangga kita, maka banyak pulang sampai miris-miris pulang. Atapnya misalnya tuh. Nah, itu berbahaya benar tuh. Hati-hati benar nih, kemarin tetangga kita sugih misalnya bangun, hati dulu beijin dulu. Bila kita membangun rumah tuh bertinggi, bertingkat tuh beijin sama tetangga seharusnya. Itu peraturannya, peraturan agama. Bila jadi tetangga, okay, no problem. Nah, hanyar gawi. Belajar ujar tetangga, jangan kaina talindung aku rumahku. Nah, talindung aja itu sudah zalim kita. Hati-hati benar. Jadi urusan dunia ini bakal kalah aja. Jangan yang hendak berharatan ya, kalau saling bermajuan rumah pas tak kartak ada nyah mobil. Enak bisa saling bermaju-maju rumah.
Nah, sambungannya pulang. Wa ahsin sudah. Wala taqta' aqaribaka. Jangan engkau putuskan akan persaudaraan dekatmu. Nah, kita bisa keluarga, keluarga dekat, jangan sampai bahualan ya kita. Ya kadang-kadang ada pian bahualan tentang udah bana sanak ka bahual. Udah sanak kakak ading itu termasuk akrab, termasuk dekat gitu. Basa pupu, mamarina lawan kaponakan misalnya itu termasuk keluarga dekat darannya. Jangan sampai itu putus hubungan. Jadi kita yang tetap pintar nih bakalah. Misal ading bina mau rimbat-rimbat, nah kita yang kakak yang terpintar nih bakalah. Jangan empat jam rimbat-rimbat. Bakalah yang terpintar. Nangka itu jadi kada jadi hual. Jangan sampai benang sanak model kayak anak batin pasan. Pernah terjadi pian kayak itu. Dimana-manain kata ya kula. Nah, gara-gara apakah bahualan itu kada boleh nangka itu. Waldawi rohimika. Nah, dan kepada orang-orang yang ada hubungan kasih sayang dengan engkau. Nah, misalnya anak, bini, minantu, mintuha, masuk juga di situ. Wasilhum. Nah, wasilhum artinya rajutlah tali silaturahmi lawan bubuhan mintu. Rajut tali silaturahmi. Tapi kita lihat dulu. Amun kawa kita merajut tali silaturahmi dengan keluarga dengan cara sama hubi, sama-sama ke pengajian turunan misalnya, itu bagus benar kayak itu. Jadi cara merajut kita silaturahmi itu tak kumpulannya itu di pengajian. Nah, itu yang bagusnya. Jadi kita bertamu lawan sapopo di pengajian, tetamu ah bagus benar. Tetamu lawan mamarina di pengajian. Jangan sampai tali silaturahmi itu tetamu di panduman. Sekali mahantak nyelampu pajah bang soal dibanyala pian kacil aja. Nah, mamarina sekalinya ini lain silaturahmi darannya kada usah tinggalkan aja sudah. Nah kayak itu. Pian kacil aja. Jadi bagusnya tuh nang kayak itu di tempat-tempat majelis ilmu kita bertemu lawan mamarina dang sanak ya kalau nang kayak itu. Tapi kada berdatangan pian nya kayak itu sudah Tuhan tuh kayak itu udah 10 benang sanak kada sama perhatian kada sama kelakuan. Kada sama sifat, maka kita yang terpintar nih bakal pertama bakalah, kedua mendoakan. Nah, kita yang terpintar nih, tak bakal nih, yang tak Tuhan nih, pertama bakalah, yang kedua mendoakan. Jangan kita model kayak menghapus sakan situ, biar nyawa-nyawa aku masuk surga, dia masuk neraka, terserah nyawa aja. Kada boleh nangka itu. Model kayak pasti seorang masuk surga juga ya kalau. Kada boleh memadahi memilih nang sana ka apa kada boleh nang itu. Bersabar aja. Doakan bila kita muntung mendoakan ciri Tuhan hendak mengabulkan. Nah, itu. Pabila kabulnya terserah Tuhan nai. Ya kan Tuhan yang dihadangi. Yang penting kita sudah mengajukan proposal. Itu aja. Kayak apa hendak Tuhan memberi mau proposalnya kadada. Ayo. Pian takon aja bubuhan yang pejabat pemerintahan ini, nah, bila proposal kada ada sumbangan. Proposal dulu ada ya kalau. Nah, sambungannya pulang. Wala tal'an. Jangan engkau malaknat ahadan, satu orang pun, siapapun. Ahadan itu isim nakirah dalam ilmu nahu, siapa saja. Hatta minal kafirin. Walaupun orangnya kada seagama lawan kita. La tal'an, jangan engkau laknat. Kenapa garang? Karena mereka itu min khalqillahi ta'ala, makhluk Allah ta'ala juga. Arti khalqi itu diciptakan Allah. Jangan dicela-cela. Walaupun minal kafirin. Nah, jangan dilaknat. Apalagi dibunuh begini ya. Betul kafir juga, kita olahkan bumi aja sudah, jangan matiin beritaan aja. Itu perhatian iblis. Biar orangnya berjubah, iblis berjubah judulnya. Nah, hati-hati pian. Hati-hati di hari zaman ini lah kalau memang mina buan pemuda-pemuda di manakah duduk-dudukan timbul adab pian hendak melajari bom kada usah bawa behira aja sudah. Bom juan itu. Hati-hati ini macam-macam provokasi-provokasi ya kalau huak-huak segala macam itu. Nah. Turuti dan jangan jauh lawan paguruan. Nah, itu supaya kita jangan tersalah. Nya mudah ini pinta pengaruh melihat ini orang pina bebulang
pina batas bikin kayak bikin keminting asa iya ya sudah, padahal orang gila hakun aja kita menuruti. Hati-hati. Nah, di sini pulang dipadahkan, jangan engkau melaknat satu orang pun dari makhluk Allah siapa saja. Nah, bahkan binatang sekalipun kada boleh dilaknat. Ada loh kisahnya orang pelacur masuk surga gara-gara meminumi anjing, ingat enggak, Mam? Nah, anjing itu diminumi. Itu jagur sumbul bahari lah waktu sini Mam dari kitab Nina. Di sini anjing itu di sini pelacur masuk surga gara-gara meminumi anjing kehausan. Apalagi kita memberi makani orang Islam, penuntut ilmu, nasi sebungkus, makinnya aja sih, Den. Nah, itu lu ingat benar tuh sini memandir itu tuh. Waktu di Keraton Bahari. Yang waktu ini, nah, makinnya aja sih, Den. Nah. Wa aksir at-tasbiha wa tahlila wa tahmida wa takbira. Nah, banyaki bawirid. Gitu aja tuh pemahamannya. Banyaki bawirid. Nah. Wala tada qiraatul Qur'an ala kulli halin, jangan engkau baampih membaca Qur'an pada tiap keadaan. Nah, jangan engkau baampih membaca Qur'an pada tiap keadaan illa antakuna junuban, kecuali engkau dalam keadaan berhadas besar. Selama kita dalam keadaan kada berhadas besar, walaupun berhadas kecil, baca aja Qur'an. Artinya padahal sih, nah, illa antakuna junuban. Junuban itu hadas besar. Kan bila hadas kecil boleh aja baca Quran. Put jatakan tut nah iya amjah. Kadaku lagi aku baca Quran ya. Nah, belum belajar berarti itu. Bilanya keluar yang sepermi, nah nyar yang itu. Kada boleh yang baca Quran. Mun ingbar keluar angin aja boleh yang baca Quran. Di sini padahal kan, nah, illa antakuna junuban. Nah, lalu para ulama memadahkan, kayak apa caranya supaya kita ditulis terus menerus 24 jam membaca Quran? Ada caranya. Nah, barang siapa membaca Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas sekali, baisukan. Ulangi nah. Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali, 3-3-3, baisukan. Kamarian 3-3-3, jadi baisukan kamarian. Maka dianggap inya sudah terus-menerus membaca Al-Quran. Nah, mana rahasia sudah dipiani? Rahasia bagi orang pangulir, cocok bener nenek. Ya kalau ada lagi yang baca Al-Quran, sudah panggilnya ditulis baca Al-Quran. Kada kaya itulah tuh maksudnya, padilatnya. Nah, padilatnya. Tapi selanjutnya menyajurai, yang mana pangulir, pas bener nenek. Jadi besokan, Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali, supaya kita tetap aja termasuk orang yang ketujuh membaca Quran gitu. Karena kemarin kita pulang itu salah satu padilat saja itu banyak padilatnya menumpacahkan banyak-banyak benar gitu padilatnya. Nah, itu. Jadi jasidin jangan sampai kita termasuk orang yang meninggalkan membaca Quran dalam setiap keadaan kecuali dalam keadaan junub. Wala tada' hudural jumu'ati wal jama'ati wal aidain. Jangan engkau tinggalkan hadir sembahyang Jumat wal jamaati dan berjamaah. Nah, ini parduki payah banglah. Tapi kalau sembahyang Jumat itu parduain. Tapi kalau sembahyang lima waktu berjamaah parduki payah. Wal aidain sunat muakat. Jangan engkau tinggalkan itu. Kecuali ya ada yang lebih wajib dari itu. Nah, misalnya ada nang itu jadi boleh itu. Kalau ada yang ujur-ujurnya. Wandur dan lihatlah olehmu kulla ma lam tarda ayyukhala laka wa yusna'a bika la tardahu li ahadin wa la tasna'uhu bihi. Pemahamannya nah, lihatlah sesuatu yang engkau senangi, baik orang mengucapkan sesuatu kepada engkau, engkau senang, baik orang memperbuat sesuatu kepada engkau senang, maka perlakukanlah seperti itu kepada orang lain. Nah, itu maksudnya pemahamannya. Mun diartikan seadanya sulit memaham. Jadi bila kita tuh ketujuh di bari, ketujuh kan dikit-dikit bari nih, maka kita membari juga, orang ketujuh juga. Bila kita kada ketujuh dirangoti, jangan merangoti orang. Bila kita kada ketujuh diludahi, jangan meludahi orang. Nah, itu ntarannya, nyep bisa pin waktu bisa di motor tuh, nah, buduan. Maka sudah menyalip, kajut-kajut, nyaring, sebenarnya cus dia meludah pulang. Memangnya kada beludah ke kita, Bang. Cuma tampiasin itu, sit karena muha. Nah, jadi kita astagfirullah aja kita. Ya kalau batikap di sini nah. Anunya
gumpalan nyenin tuh, wah aja kita nih kata bapak. Nah, kita ada ketujuh kita ya Allah, maka jangan kita gawin yang kayak itu. Bila kita menyalip orang, jangan kita beludah. Sebab siapa tahu terjadi kayak kita tuh kepada orang lain kayak itu. Nah, itu maksudnya. Jadi kita tuh merasa-rasa aja bila orang, bila kita nyaman dengan sesuatu, nah, gawi itu untuk orang lain supaya orang nyaman. Maka itu tuh merasa-rasa seorang jenin tuh. Jadi siapa, apa-apa yang kita lihat, kita dengar, kita rasa itu jadi pelajaran sebenarnya. Jadi pelajaran. Nah. Wah kalau Salman bermunyi sudahlah. Setelah kita sambung mulai. Kada tamat lagi nah hadis berapa nih? Hadis ke-39. Nah, tadi tiga kali pertemuan hanya tamat nih. Panjang bang juga hadisnya nah. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kunni ya rabbi min mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Demi Allah ya Nabi yang sudah mengutus aku sebenar-benarnya sebagai Nabi. Man hafidha hadhil arba'ina hadisan. Barang siapa menghafal, maksudnya memelihara atau menjaga atau memperhatiakan, ada kada akhlak tu di diriku. Maksudnya hafidhan itu bukan hanya sekadar menghafal aja bang. Hafidha al-arba'ina hadisan, nasihat itu. Wa talaba biha ma'indallahi ta'ala, dan inya berniat menggawi ma'amalkan itu talaba minha ma'indallah, menuntut karidhaan Allah, semata-mata hanya mengharap karidhaan Allah, maka hasilnya apa? Tawakahullahu ta'ala yaumal qiyamah, Allah kalungi kena orang tadi pada hari kiamat, diberi kakalung nih kita, dikalungi biqiladatin min nurin, dengan kalung yang terbuat dari nur. Nah, dengan kalung yang terbuat dari nur.